Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazezi phambili. State indicated on Tuesday the 3rd that it is highly unlikely that it would have read all the case law authorities and be ready to argue the matter today. Inkundla yasePitoli iphulaphule isicelo esifakwe ngunkosikazi noSiviwe Maphisa-Nqakula efuna ukufikelela kumaxwebhu athile aphathelene namatyala akhe orhwaphilizo. Inkonzo yesipolisa eMpuma Koloni kunye neenkokheli zemveli abavumelani nezityholo zokuba oonqevu baxhaphaza amabhoma kwingingqi yaseNelson Mandela Bay. Iqela leProteas lamanina liwuphumelele ngothinta abathandathu umdlalo wokuqala wosuku olunye kwemithathu ngakwingilane eKimberley. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sukuphakela indaba ngolwimi lwenkobe. Singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Obesakuba ngusomlomo epalamente unkosikazi noSiviwe Maphisa-Nqakula uvele phambi kwenkundla ephakamileyo yasePitoli malunga namatyala orhwaphilizo ali-12 nelinye lothubeleziso lwemali. Kutyholwa ukuba ngethuba wayengumphathiswa wezokhuselo wafunjathiswa imali ebalelwa kwi-4.5 million rand kunokontraka weli sebe. Inkundla iphulaphule isicelo esifakwe nguMaphisa-Nqakula ngakubatshutshisi ufuna ukufikelela kumaxwebhu athile angetyala lakhe. Zisuka nje abatshutshisi bavakalise phambi kwenkundla ukuba abakulungelanga ukuxoxa isicelo esifakwe nguMaphisa-Nqakula sokufikelela kumaxwebhu athile ngakwityala lakhe. Ngelithi isicelo sifakwe ngomvulo kule veki kwaye side baza kucela ixesha khe basiphonononge. Applicant filed heads of argument on Monday, the 2nd of December. They consist of 133 pages and a reference is made to 128 decided cases and 8 legal publications. So the heads themselves, in the state's view, are voluminous, coupled with the legal authorities referred to. So as a result of that, the state indicated on Tuesday the 3rd that it is highly unlikely that it would have read all the case law authorities and be ready to argue the matter today. Amagqwetha kaMaphisa-Nqakula nangona esithi awaxolanga kodwa asamkele isicelo sabatshutshisi sokuhlehliswa kwenkqubo yokuphulaphula kwesicelo sikaMaphisa-Nqakula. Suffice to say that we are disappointed we couldn't bring this matter before you today. What my learned friend conveys regarding the date is correct. We have agreed that date. And Lord, there's only one other aspect that I would like. Sorry. No, my Lord, we've agreed with the state. Lenyewe ihlehliselwe umhla wama-20 kuJanuwari ka-2025 ukanti ngokunjalo landisiwe de kube ngulomhla nalo ixesha lebheyile kaMaphisa-Nqakula. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho ndiseRhawutini. Uvele enkundleni kamantyi yasePalm Ridge kwiMpumarandi eRhawuti umongameli wombutho webhola kweli SAFA uDanny Jordan kunye nabo atyholwa nabo nabaquka ingqonyela yalo mbutho uGroni Hluyo nosomashishini uTrevor Neethling. Esisithathu besibanjwe kule nyanga iphelileyo ngezityholo zorhwaphilizo kunye nokuba imali engange-1.3 million rand. Kutyholwa ngelithi uJordan wasebenzisa imali zeSAFA ukuzixhamlisa yena. Oku kuquka ukuqesha inkampani enogada yabucala kwakunye nenkampani yezonxibelelwano neza kuqoqosha inkangeleko yakhe eluntwini. Oku kulandela ukuphinda kuthukuze kuvele kwakhona izityholo zokudlwengula owayesakuba lilungu le-ANC epalamente uJennifer Ferguson. Elityala lihlehliselwe umhla we-10 kule imiyo kwalapha kule nkundla kuza kufakwa izicelo ezimbini neziquka esombuso ofuna ukuba liguzule igqwetha likaJordan kwelityala ngelithi alikulungelanga ukulichophela. The matter has been postponed to the 10th of December. The court will be hearing 2 separate applications, one by the state, where we are alleging that the lawyer representing Mr. Jordan is conflicted, and we will be bringing forth such evidence before court, and the court will then take a decision.
So obviously, if the court finds that indeed he is conflicted, then Mr. Jordan will have to find another legal representative. The second application is brought by the accused persons. They are citing unreasonable delays. So they are bringing an application in terms of Section 342, capital letter A of the Criminal Procedure Act. So the court will be entertaining both applications, and as the state as well will be given an opportunity to respond to the allegations of unreasonable delay. Esisithathu singaphandle ngebheli yama-20 umntu ngamnye. Thank you. Also excused, Mr. Madibati. Thank you. Inkulu baphathiso yaseMpumalanga umnomzana Mandla Ndlovu ufikile kwindawo yexhwayelo kumgodi waseSebi kurhanelwa ukuba bangaphaya kwekhula abombi mgodini abavaleleke ngaphantsi emathunjini omhlaba. Izolo kuhlangulwe abombi mgodini abasibhozo kwakhutshwa nemizimba emithathu. Kuye kwanyanzeleka ukuba kumiswe inkqubo yohlangulo phezolo ngenxa yemiba yokhuseleko. OkaNdlovu uthi abombi mgodini baze kweli bethenjiswe ngemisebenzi engekhoyo. Some of them, I believe what they are saying, that when they came to this country, they were just looking for work. There is somebody that recruited them, promising them that there are opportunities here in South Africa. Instead of giving them decent work when they arrive here in South Africa. That's why all of them, they are cooperating, they are willing to come out. Most of them are foreign nationals, so we'll be happy that they must come out also to get out of the country. I came here some few weeks ago here to indicate to Zamazamas that we want them to abandon these illegal activities here, because I don't think that is assisting the country, is not even assisting them. We're losing even revenue because of illegal mining here. I can hear the call from other people that must have to legalize illegal mining. So we can listen to that chicken little voice that is irritating, but we can accept that we must have a dialogue. Let them get out. They should not tell us that we must legalize illegal mining, but they don't want to come out for us to have a dialogue. They must get out so that we'll have a dialogue. So we are going to work here as a province to ensure that all of them, they are rescued. We want to save them from themselves. Inkonzo yesipolisi eMpuma Koloni kunye neenkokheli zemveli abavumelani nezityholo zokuba oonqevu baxhaphaza amabhoma kwingingqi yaseNelson Mandela Bay. Oku kusemva kokuba bekuthendi kumakhasi ezonxibelelwano iindaba zokuba amabhoma ngamaxhoba amatsha ngokokuxhatshazwa ngoonqevu. Amakhulukhulu amakhwenkwe asemabhomeni mbombozone zephondo leMpuma Koloni. Iinkokeli zemveli ziphume ngobuninzi bazo namhlanje beyoqwalasela imeko yabakhwetha. Ukuzokutika ngoku akukabikho ngxelo zokusweleka kwabakhwetha. Ezi nkokeli bezizosabela emva kwamarhe athendi ukufunwa kwemali yokuhlawuliswa ukhuseleko labakhwetha ngenkani. Uzokutika ngoku ngalo lonke ixesha beselapha akho nto singayenzanga ukuqinisekisa ukuphanda. Siyenzile nento yokuphanda kubantu ebebekhonjwa njengabantu abebetyholwa into ba bachaphazelekile. Siyazivizita zonke initiation sites ezikhoyo apha kuNelson Mandela Bay ubuncinane kabini ngeveki, as well si available numbers zethu zefoni siyazinikezela kubahlali bonke nakwi-partners zethu. Le ngingqi yaseNelson Mandela yenye yeengingqi ezinconywayo ukuba namakhwetha ababuya bephila. No, as uNelson Mandela region seyiminyaka ngokwemininzi siqhuba kakuhle. Seyiminyaka emininzi kungekho bantwana baswelekayo emabhomeni. Igqiza lolwaluko luza kuphinda lundwendwele aba bakhwetha kwiveki ezayo ngeenzame zokuqwalasela imeko yabo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC segqeberha.
Kwalapha ezindabeni, ikholeji yokuqeqeshela izakhono nevelise injineli ezininzi Mthatha Skills Training College iza kuvalwa ngenxa yengxaki zemali, kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike zeba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa sihlabela mgama ibanjelwe ukweba umbane oxabisa izigidi ezintandathu zerandi indoda eminyaka ingama-80 eForchville eGauteng. Lo mlimi ufunyaniswe enxulumanise umbane ngongekho mthethweni kwifama yakhe kwaye eyuthengisela abahlali. Ubanjwe ngentsebenziswano yamacandelo ohlukeneyo okhuseleko lombane. Ngolwesibini amapolisa oxuthe itransformer ezintathu, ibhokisi zombane ezi-119 ndawonye nentambo zombane kwifama eseluport Cebukuhle eForchville. Kukholeleka ukuba yimizi yogobityholo engaphaya kwama-600 etsala umbane kule fama ngongekho mthethweni. Iqumrhu lenkenkesha ngombane Eskom liqale ngo-2018 ukuphanda le fama. Kunjalo isibonelelo sombane siqhawulwe amatyeli kule fama. Umrhanelo ojamelene nentlaninge yamatyala kuquka elobududu bombane kwanezixhobo zombane. Ityala lihlehliselwe isicelo sebheyile ngolwesithathu weveki ezayo. Umphathiswa wezophuhliso loluntu eMpuma Koloni uBukuwe Fanta uphehlelele amaziko ajongene nokondla kwanokuphuhlisa uluntu kwiingingqi ezithwaxwa intlupheko. La maziko anceda abantu abangathathi ntweni rhoqo ngokutya okusempilweni phantsi kwenkqubo yokondla nokuphuhlisa uluntu. Ukuxhasa amaphulo alwa nendlala inxalenye yenkqubo yeli sebe yalo nyaka-mali, nalapho kubekelwe bucala imali engaphaya kwe-14 million rand kumaphulo akumila kunje. Le lali yasemdzweni yenye yelali ezithwaxwa kakhulu lingxa likakhesekile. Inkonde nenkondekazi abantwana babonakala bengekho semandleni, bebonakala ukuba abondlekanga. Kungoku nje balinde isidlo sabo sokuqala sosuku. Olona tshaba lukhulu apha yindlala. Ndihlala nomntwana omnye usesikolweni kwezikolo zikhulu uyafunda phaya endlini. Ndihlala nalo umncinci ke ngoku izizukulwane. Ndiyaziphekela ke mna ke ndiyenza yonke into kodwa ndiyakhwalela ndisukuma nzima. Mna ndihlala ndodwa ndithuze nditye kwaze ufike lo rhulumente ke. Ukuphehlelelwa kweli ziko lizokondla abantu abaphila ngaphantsi kwebomvu indlala kuthathwa njengekhubalo ekuqinisekiseni ukuba kuyalwiswana nendlala kule lali, nanjengoko kuzokondliwa abantu abali-120 usuku nosuku. Sizokulontsha i-CNDC program apho le program ezokunceda abantu bale area because research isibonisile ukuthi ikhona ingxaki ye-malnutrition especially kwabantwana apha. So le center ke izawuba nomama abakhona abatrained sijongene uba kuyaphekwa apha there's a meal a day. Eli ziko likwadala amathuba emisebenzi nalapho abantu bebengaphangeli ngoku bazokwazi uba baxhamle ngokuba baphekele abantu abasokolayo bekwafa indlala. Kuyasokola kulelala abantu abasebenzi abaninzi, abantwana abaphangeli. Ngoku yaqala ngo-2019 yafika i-soup kitchen. Bekutyiwa ke ngoko ngo-1 wonke umuntu ityisa abantu abayi-110. Nomuntu akazazi bawulala epetyeni kodwa ngo-1 uyalifumanela xhamleko lento yoba ahambe otya phaya-soup kitchen atye agoduke. Ngomso ezazi into yoba zizofuna isitya emzini, ndiyazi into yoba ngo-1 kwakho ndiyotya. Urhulumente uthi ufuna uqinisekisa ukuba abantwana baphakathi kweminyaka omnye ukuya kweli-9 bafumana isondlo. Also we're here ngenxa yabasifumanise abantwana abama-malnourished. Sizawunika i-food breakfast packs for abantwana for a year from 0 to 9 years. Uzanele Fenene ngomnye wabahlali ozokwazi ukuba asebenze ukuphekela aba bantwana. Uthi ngoku ubomi bakhe kuguqukile. Ndayodithwa ke utsolo ndafumana i-certificate. Utshintsho silibona kakhulu nasemizini yethu ngoba besizazi into yoba siyahlupheka siphila ngezimbaza buya asiya ngoxesha ngoku siyazi into yoba ngo-1 abantu bayayotya.
Umonakalo wenziwa linxa likakhesekile nomkondleki ingakumbi ezilalini mkhulu kakhulu. Ngonyaka 2022 abasetyhini nabantwana babo phakathi kwanyaka 2022 kude kube ngoku mathathu amanina aziqisa amafu kwiphondo leMpuma Koloni nabantwana babo. Ngokunjalo izityholo zavela kokuba unobangela linxa likakhesekile lithe gqolo kule mizi. Ndinkululeko Nyembizo, iindaba ze-SABC eNgqeleni. Ikholeji yokuqeqeshela izakhono nevelise injineli ezingamakhulu-khulu kunye noosomashishini abaliqela eMpuma Koloni iza kuvalwa. IMthatha Skills Training College ithi ifumana ubunzima ukuhlawula imali yerent kunye nemirholo yabasebenzi ngenxa yokunqongophala kwemali. Abasemagunyeni kule kholeji banikwe de kube ngomhla we-13 kule nyanga ukuba baphume kwesi sakhiwo. Phantse ama-30 onke eminyaka eliziko lifundisa, iMthatha Skills Training College iyavala. Le college nezinze kwisixeko saseMthatha yaqala ukusebenza ngo-1998 iyi-Eastern Cape Technical and Commercial College. Abaphathi bayo abatsha bayitshintsha yayiMthatha Skills Training College ngo-2008. Ibifundisa ngezifundo zobunjineli kunye nezokuphatha phakathi kwezinye. Khange siphinde sirekhave, siye safuneka sirentile while singasasebenzi, kungekho students zingenayo, and then ke ngoku emva koko i-students ziye zatshintsha i-behavior because bezirejistarisha ubone uba umuntu uneenjongo zofunda but ubethwa ke ngoku imali akasakwazi ubhatala. Ukususela kwixesha le-COVID-19 khange iphinde iqhube kakuhle le kholeji njengoko ibixhomekeke kwimali ehlawulwa ngabafundi. Imeko iye yaba maxongo ngenxa yokuyeka phakathi kwabo. Kungoku nje ityala umnini isikolo phantse isiqingatha sesigidi serandi semali yerenti. Baninzi kakhulu abantwana esibakhuphileyo, abantu bebusinesses ba-own ii-businesses, abanye basebenza koo-Transnet, abanye basebenza koomasipala, ngakumbi ke u-Eskom. Ukugxothwa kwabo kweli ziko kwenzeka xa kanye bemaxhaphetshu bebhala imviwo. Loo nto ke ingathetha ukuthi ziimviwo zabo zokugqibela ezi. Siyacela kakhulu umSamaria olungileyo uba angakhe eze azothetha nathi okanye azobona into uba angenza ntoni kule meko sikuyo. Zinyusa udonga izatifiketi zabafundi abangakwazanga ukuhlawula izifundo zabo. Kuthiwa ziza kubuyiselwa kwisebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho. Abafundi abanamaxwebhu asekule kholeji bacetyisiwe ukuba bawalande ungafikanga lamhla we-13 kule nyanga. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Njengoko uluntu lulungiselela iiholide zokuphela konyaka, iSun City Resort eMntla-Ntshona iphawule eli xesha njengexesha lokukhanyisa izibane zemithi yeKrisimesi. Le ndawo yeholide iqinisekise ukuba iKrisimesi ifika ngokukhawuleza kumakhaya enkedama ezisokolayo ngokuphisa ngezihlangu zesikolo nakwiindawo ezingqongileyo ekuhlaleni. Njengokuba sibona kwezibane, ixesha leziyunguma sele lifikile. Lo msitho waminyaka le wokukhanyiswa kwezibane eSun City udale inkumbulo kwabaninzi ngomculo wolonwabo neziyunguma kwaye kwabo bebeyinxalenye bayancoma. They are helping kids, young kids just like us who doesn't have school shoes to go to school, to be more confident about ourselves. I would love to say to Sun City they must keep up to donate food for children and shoes. So it's been such an experience, glad to be celebrating with everyone here, and thank you for the privilege of having me. We want to give back and make sure that we pay it forward and leave no man behind. Joy to the world, you know, the Savior's born, let's do good by each other. iSun City zingomba isifuba ngelithi sengumakhwekhwetha wendawo zolonwabo kubakhenkethi beli nakuhlabathi. I think it's so exciting to be able to celebrate this all together, and in particular with the changes to visas that have happened recently from China, that's exciting. But remember, short left and Sun City is here. Ixesha leziyunguma lixesha lokupha kwabo bangathathi ntweni nokwabelana nabo bathandayo.
Kwezemidlalo iqela leProteas lamanina liuphumelele ngothinta abathandathu umdlalo wokuqala wosuku olunye kwemithathu ngakwingilane Kimberley. Esisithandathu sothinta siwiswe ngentsebenziswano phakathi kukaMarizen Cup noAneri Dexon nanjengoko ingilane ikhutshwe iqokelele imitse 160 kuphela. iProteas zikhokhela ngenxa kweqandeni kuthotho lwemidlalo. Marizen Cup is on target. That's 2 for her today. Big appeal, close. Give in. Short it is, but an excellent catch from Chloe Tryon. Abigail shout, given. Coming down the wicket using her feet. Hit over the top. It's a beautiful shot. It's gone for 4. Let's get. Extra bounce it is, and what a catch! That one didn't bounce much. She'd bowled it short, and it died on its way towards Philo. Takes a big old swing. Charlie Dean has come a long way down. The two batters are on the same end, and that will end the innings. Ugqatso ludumileyo lwesixeko saseNelson Mandela Bay i-One City Marathon luza kubanjwa ngoMgqibelo eGqeberha eMpuma Koloni. Zimbaleki ezili-1,200 eza kuthabatha inxaxheba kolu gqatso. Intatheli yethu Zolani Moya ungamehlo neendlebe zethu apho. Mandithathe lithuba ndizibuyisele apho nibukele khona. Namhlanje sithetha ngo-One City Marathon Race ekuza kusingathwa apha kulo masipala ngoMgqibelo. Kodwa oneenkcukacha ezithe vetshe ukhona umququzeli olugqatso umnumzana uMike Bambani. Mike Bambani kuza kwenza ntoni ngoMgqibelo? Manibulise bhuti. Kuninzi kakhulu esikuphetheyo ngoMgqibelo. Ngentsimbi yesihlanu kodwa ke event yokuqala yethu iqala ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ekseni. I-One City Marathon unyaka wesithoba ne-21 kilometers. Kulo nyaka ke siye sangeza 10 kilometers to try uba sifake abantwana abancikana abasakhulayo as one of a development arm ye-race. Kodwa ke konke kume ngohlelo in terms of ukuzilungiselela qinisekisa into yoba iimbaleki zethu zabe ziphephile ngoba sisebenzisana ne-traffic department yethu apha. Imbaleki zininzi kakhulu esele zingenele and ndiyabona siyasisondela kumawaka amabini. Ingaba mhlambi inkxaso kwiinkampani ezabucala meaning i-private companies nakumasipala nifumene? Inkxaso i-main sponsor yale race ngumasipala wethu Mpaka, Nelson Mandela Bay Municipality, then sibe nazo ke ngokunezinye iinkampani ezincinci ezisixhasayo. IsiXhosa asitoliko olugqatso luza kusingathwa apha eNelson Mandela Bay ngentsimbi yesihlanu ngoMgqibelo kusasa. Mandithathe ezindambo ke ndiwele kuwe eGauteng. Akukho nkanga idubula ingethi into zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana oogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSiswati. De sidibane kwakhona nto zakuthi kamnandi.